Нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫлемен пенсионерсен укҫи пиллӗк тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент ӳсет. Росстат кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, пӗлтӗр хаксем шӑпах ҫавӑн чухлӗ хӑпарнӑ. Паян Пенси фондӗнче кун пирки тӗплӗнрех ӑнлантарса пачӗҫ. Индексаци ирттернӗ хыҫҫӑн страхлав пенсийӗн ҫирӗплетнӗ тӳлевӗ 4805 тенкӗпе танлашӗ. Ҫитес уйӑхран республикӑра пурӑнакан 268 пин ҫын вӑтамран 625 тенкӗ ытларах укҫа илсе тӑма пуҫлӗ. Ҫапла майпа пенсин вӑтам виҫи 12 700 тенкӗ пулӗ. Нарӑс уйӑхӗнче индексаци ирттернине кура республикӑна хушма миллиард та 800 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Ҫавӑн пекех февралӗн пӗрремӗшӗнчен федераллӑ ҫӑмӑллӑх илекенсен кашни уйӑхра тӳлекен укҫа хакӗ хӑпарать. Вӑлта пилӗк тулли те 4% ӳсмелле. Пирӗн республикӑра федераллӑ ҫӑмӑллӑхсем илсе тӑракан ҫынсем ҫӗрте 4 000 ытла. Вӑтамран вӗсен уйӑхсерен тӳлекен укҫа шайӗ 2268 тенкӗпе танлашӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче пӗр хут паракан 5000 тӳлеве пурин патне те ҫитернӗ. Енчен те пенсионер укҫана илме ӗлкӗреймен пулсан, ӑна кӑрлач уйӑхӗн 28-мӗшӗччен почта уйрӑмне кайса е нарӑс уйӑхӗнче пенсипе пӗрле илме пулать, терӗҫ пресс-конференцире.